770 Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia, rispetto a 1 delle 7 ore 8:52 ai marcio a binario 5. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla.